Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Śpiewajmy hymny triumfu i sławmy dzisiaj z radością zwycięstwo Bożych wyznawców nad lękiem, bólem i śmiercią. Jak Chrystus hańbą okryci, samotni wobec cierpienia, odważnie znieśli męczeństwo, bo uwierzyli miłości. Odchodząc z ziemi w udręce, wyznali mężnie przed światem, że Bóg jest dobrem najwyższym i On im życie przywróci. A teraz patrzą w oblicze swojego Mistrza i Zbawcy, gdyż On im bramę otworzył Królestwa Wiecznej Światłości. Niech męka sług Ewangelii umocni wiarę Kościoła, a nam wyjedna obmycie w ożywczej krwi barankowej. Wielbimy Ciebie, Wszechmocny, za świadków Twojej wielkości, majestat, cześć i podzięka, niech będzie Trójcy Najświętszej. Amen. Ześlij, Panie, światłość i wierność swoją. Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś ucieczką moją. Dlaczego mnie odrzuciłeś? Czemu chodzę smutny i gnębiony przez wroga? Ześlij światłość i wierność swoją. Niech one mnie wiodą, niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków, i przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże mój, Boże. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ześlij, Panie, światłość i wierność swoją. Przychodź nam, Panie, z pomocą przez wszystkie dni naszego życia. Rzekłem w połowie dni moich, odejść muszę,
w bramach otchłani mnie opuści. Lat moich reszta, mówiłem, nie ujrzę już Boga. Na ziemi żyjących nie zobaczę już nikogo. Spośród mieszkańców tego świata rozbiorą moje mieszkanie i przeniosą ode mnie. Jak namiot pasterski, jak tkacz zwinąłem me życie, a Pan jego nić przeciął. Od świtu do nocy kres mi położysz, krzyczę do rana. On jak lew miażdży wszystkie moje kości, kwile jak piskle jaskucze. Wzdycham jak gołębica, zmęczone są me oczy od patrzenia w górę. Panie, stań przy mnie, bo jestem w ucisku i oto ustrzegłeś moją duszę. Od czeluści zagłady, gdyż odrzuciłeś za siebie wszystkie moje grzechy, Ojciec głosi dzieciom wierność Twoją. Pan mi przychodzi z pomocą, więc grać Mu będziemy pieśni na strunach przez wszystkie dni naszego życia. W świątyni Pańskiej chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przychodź nam, Panie, z pomocą przez wszystkie dni naszego życia. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie, Tobie dopełnić ślubów, do Ciebie, który próśb wysłuchujesz. Wszelki śmiertelnik przychodzi, wyznając swoje grzechy, przygniatają nas nasze winy, a Ty je odpuszczasz. Szczęśliwy, kogo wybierasz i przygarniasz. On mieszka w Twoich pałacach. Niech nasycą nas dobra Twego domu. Świętość Twojego przybytku, cudami Twojej sprawiedliwości, odpowiadasz nam, Boże nasz Zbawco. Nadziejo wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich, Ty swą mocą utwierdzasz góry. Jesteś opasany potęgą, uśmierzasz burzliwy szum morza. Huk jego fal zgiełk narodów, z powodu Twych cudów przejęci są trwogą mieszkańcy krańców ziemi. Ty ją napełniasz radością od wschodu do zachodu. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię. Wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży wezbrał wodami, przygotowałeś im zboże. I tak uprawiłeś ziemię, nawodniłeś jej bruzdy, wyrównałeś jej skiby. Spulchniłeś ją deszczami i pobłogosławiłeś plonom,
rok uwieńczyłeś swoimi dobrami. Tam, gdzie przejdziesz, wzbudzasz urodzaje, stepowe pastwiska są pełne rosy, a wzgórza przepasane weselem, łąki się stroją trzodami, doliny okrywają się zbożem. Razem śpiewają i wznoszą okrzyki radości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. Święci męczennicy żyją na wieki. Święci męczennicy żyją na wieki. Ich nagroda jest u Pana, żyją na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Święci męczennicy żyją na wieki. Pełna chwały jest śmierć świętych, którzy za cenę własnej krwi nabyli życie wieczne. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga,
z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pełna chwały jest śmierć świętych, którzy za cenę własnej krwi nabyli życie wieczne. Przez męczenników, którzy ponieśli śmierć dla Słowa Bożego, wysławiajmy naszego Zbawiciela, wiernego świadka, i wołajmy do Niego. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy dobrowolnie śmierć ponieśli, dając świadectwo wierze, obdarz nas, Panie, prawdziwą wolnością ducha. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy przelaną krwią potwierdzili swoje wyznanie wiary, daj, abyśmy zawsze zachowywali nienaruszoną wiarę. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy przyjmując krzyż, poszli Twoimi śladami, spraw, Panie, abyśmy mężnie znosili utrapienia życia. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy obmyli swe szaty we krwi baranka, daj, Panie, abyśmy pokonali zasadzki ciała i świata. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, źródło i początku wszelkiego ojcostwa, Ty sprawiłeś, że święci męczennicy Andrzej i jego towarzysze aż do przelania krwi byli wierni krzyżowi Twojego Syna. Pozwól dzięki ich wstawiennictwu, abyśmy, szerząc wśród braci miłość ku Tobie, mogli się nazywać Twoimi dziećmi i nimi rzeczywiście byli. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.